Sizi selamlıyoruz. Bugün masanızda çok özel bir konu var. James Clear'ın o meşhur kitabı Atomik Alışkanlıklar, duymayan kalmamıştır herhalde. Evet, gerçekten çok popüler oldu son zamanlarda. Milyonlarca sattı, pek çok insanın hayatına dokunduğu söyleniyor. Peki ama nedir bu işin sırrı? Yani bu kitap bize tam olarak ne vaat ediyor? Küçük adımlar gerçekten büyük değişimler getirebilir mi? Bence getirebilir. İşte bugün bunu biraz deşeceğiz. Şöyle bir düşünün mesela, hayatınızda değiştirmek istediğiniz ama bir türlü başlayamadığınız ya da devamını getiremediğiniz bir şey var mı? Hepimizin vardır sanırım. İşte o, büyük hedeflerin altında ezilmek yerine o ilk adımı küçültmenin gücünü konuşacağız bugün. Hadi bu konuyu biraz açalım. Bu konuya ilginin bu kadar yüksek olması aslında şaşırtıcı değil. Hepimiz daha iyi olmak istiyoruz, değil mi? Daha sağlıklı, daha bilgili, daha üretken. Ama işte o başlangıç noktası ya da o devamlılık. Evet, orada takılıyoruz genelde. Aynen. İşte atomik alışkanlıklar tam burada farklı bir şey söylüyor. Sadece hadi yaparsın gazı vermek yerine davranış biliminden, psikolojiden yola çıkarak çok daha somut, uygulanabilir bir sistem sunuyor. Nasıl yapılacağını gösteriyor yani. Anlıyorum. Yani irade gücüne bel bağlamak yerine daha akıllıca yöntemler mi öneriyor? Kesinlikle. Daha çok bir mühendislik yaklaşımı gibi düşünebiliriz alışkanlıklara. Güzel. O zaman bizim de buradaki amacımız bu yaklaşımın özünü sizin için damıtmak. Hani temel fikirleri, pratik stratejileri ve bunların sizin hayatınızda nasıl işleyebileceğini anlamanıza yardımcı olmak. O zaman ilk ve en temel fikirle başlayalım mı? Şu meşhur %1 kuralı. Tabii oradan başlamak en doğrusu olur. Kitabın adı bile ilginç, atomik. Yani hem atom gibi küçücük temel bir birim, hem de atom bombası gibi, hani muazzam bir enerji potansiyeli. Kitabın temel önerisi de bu sanki. Her gün sadece %1 daha iyi olmak. Evet, ilk duyunca çok küçük geliyor kulağa, değil mi? %1 ne ki? Aynen, yani %1'lik bir iyileşme neyi değiştirebilir ki diye düşünüyor insan başta. İşte işin sırrı tam da orada saklı. O minicik %1'lerin birikimli etkisi inanılmaz. Şöyle düşünün, matematiksel olarak her gün %1 daha iyi olursanız, bir yılın sonunda başlangıç noktanızdan tam 37 kat daha iyi bir durumda oluyorsunuz teoride. 37 kat mı? Bu inanılmaz bir rakam. Evet, tam tersi de geçerli. Her gün %1 gerilerseniz, yıl sonunda neredeyse sıfıra yaklaşıyorsunuz. İşte bu yüzden alışkanlıklar kişisel gelişimin bileşik faizidir diyor Clear. Küçük yatırımlar nasıl zamanla katlanarak büyüyorsa, küçük iyi alışkanlıklar da öyle. Ama işin zor tarafı şu, bu ilerleme başta görünmüyor. Bugün 10 sayfa kitap okuyunca hayatınız değişmiyor, yarın da değişmiyor. Evet, hemen sonuç bekliyoruz genelde. Aynen. İşte o yüzden pes etmek çok kolaylaşıyor. Ama asıl odaklanmamız gereken şey, o anki sonuçlardan çok gittiğimiz yön. Yörüngemiz yukarı doğru mu, yoksa farkında olmadan aşağı mı kayıyoruz? Uzun vadeli gidişat önemli. Bu bileşik faiz benzetmesi gerçekten çok çarpıcı. Hani günlük hayatı indirgeyince her gün fazladan 10 dakika yürümek ya da yatmadan önce sadece 5 dakika diş ipi kullanmak. Başta ne işe yarıyor ki desek de yıllar sonra geriye bakınca o küçük adımların nereye vardığını görmek müthiş olurdu herhalde. Zamanı düşmanımız değil de müttefikimiz yapıyor sanki bu yaklaşım. Kesinlikle. Peki ama genelde bize öğretilen şey hedef belirlemek, işte şu kadar kilo vereceğim, bu projeyi şu tarihe kadar bitireceğim falan. Kitap burada biraz ters köşe yapıyor ve diyor ki hedefleri unutun, sisteme odaklanın. Evet, bu da çok radikal bir öneri gibi gelebilir başta. Neden peki? Sadece hedeflere odaklanmak neden işe yaramıyor ya da eksik kalıyor? Şöyle düşünelim, hedefler ulaşmak istediğimiz sonuçlar. Sistemlerse o sonuca bizi götüren süreçler. Yani günlük yaptığımız şeyler. Clear'ın dediği gibi kazananların da kaybedenlerin de hedefleri genelde aynı. Doğru ya. Yani her sporcu altın madalya ister ama sadece biri kazanır. Her iş başvurusunda bulunan kişi o işi ister ama biri alır. Farkı yaratan hedef değil,
o hedefe ulaşmak için kurulan ve uygulanan sistem. Sistemi iyi olan kazanıyor yani. Aynen öyle. Bir de hedefler geçici. Ulaştın, bitti. Sonra ne olacak? Ya yeni bir hedef stresi ya da bir boşluk hissi. Başardım, şimdi ne durumu? Evet, o anlık tatmin sonrası bir düşüş olabiliyor. Oysa sisteme, yani sürece odaklanırsan gelişim sürekli hale geliyor. Mutluluğu sonuca değil, sürece yaymış oluyorsun. Hani o ünlü koç Bill Walsh'ın lafı var ya, skor tablosuna bakarak maçı kazanamazsın diye. Çok iyiymiş. Sürekli sonuca kitlenmek yerine her gün yapman gerekeni doğru yapmaya odaklanırsan skor zaten gelir. İşte bu yüzden şu cümle çok önemli. Hedeflerinizin seviyesine yükselmezsiniz, sistemlerinizin seviyesine düşersiniz. Vay, bu bayağı iddialı. Yani ne kadar büyük hayaller kurarsak kuralım, bizi belirleyen şey günlük alışkanlıklarımızın, yani sistemimizin kalitesi. Tam olarak bu. Günün sonunda ne yaptığın önemli. Bu gerçekten güçlü bir bakış açısı. Sürekli sonuç bekleme stresini alıp sürece güvenmenin rahatlığını veriyor gibi. Yani başarının sırrı o parlak vitrinden çok mutfaktaki sıkıcı ama düzenli hazırlıkta yatıyor. Çok güzel özetledin. Peki bu sağlam sistemleri nasıl kuracağız ve daha önemlisi nasıl kalıcı hale getireceğiz? İşte burada kitabın belki de en can alıcı noktası geliyor. Kimlik temelli değişim. Bu ne demek tam olarak? Bu bence alışkanlıklara bakışımızı kökten değiştiren bir fikir. Genelde değişime yanlış yerden başlıyoruz, sonuçlardan. İşte fit olmalıyım deyip diyete başlıyoruz, daha düzenli olmalıyım deyip evi bir günde toparlıyoruz. Klasik. Ama kitap diyor ki en kalıcı değişim sonuçlara veya süreçlere değil kimliğe odaklanmakla başlar. Yani kendine sorman gereken asıl soru ben nasıl bir insan olmak istiyorum? Nasıl yani? Çünkü davranışlarımız aslında kim olduğumuza dair inançlarımızın bir yansıması. Eğer içten içe kendini spor sevmeyen biri olarak görüyorsan, ne kadar zorlarsan zorla bir yerden sonra o iç direnç galip gelir. Ama kendini sağlıklı ve aktif bir insan olarak tanımlamaya başlarsan, O zaman spor yapmak bir görev olmaktan çıkıp aynen kimliğini yaşamanın bir yolu haline gelir. Bir zorunluluk değil, bir tercih olur. yani olay daha çok kitap okumalıyım demek yerine ben kitap okuyan biriyim kimliğini benimsemek mi? Ya da kilo vermeliyim hedefi yerine ben sağlıklı yaşayan biriyim demek gibi mi? Bu başta biraz mış gibi yapmak gibi gelmiyor mu kulağa? Başta öyle hissettirebilir, evet. Ama James Clear bunu çok güzel açıklıyor. Her alışkanlık olmak istediğiniz kişi için bir oy kullanmaktır diyor. Oy kullanmak mı? Evet. Mesela her sabah yürüyüşe çıktığında aktif bir insan kimliğine bir oy atmış oluyorsun. Her öğün sağlıklı bir seçim yaptığında sağlıklı bir insan kimliğine bir oy daha veriyorsun. Her akşam bir sayfa bile olsa kitap okuduğunda okuyan biri kimliğine oy veriyorsun. İlginç bir benzetme. Bu küçük eylemler, yani oylar, zamanla birikiyor ve bunlar sadece mış gibi yapmak değil, kendine sunduğun somut kanıtlar aslında. Yeterince kanıt biriktiğinde artık kendine dair inancın da değişmeye başlıyor. Artık inanmak zorunda kalmıyorsun çünkü davranışlarınla zaten o kişi oluyorsun. Yani kendimizi o kimliğe ikna ediyoruz aslında davranışlarımızla. Tam olarak öyle. Bu aynı zamanda kendimize yapıştırdığımız o ben dağınığım, benim matematiğim kötüdür, asla sabah insanı olamam gibi etiketleri kırmanın da en iyi yolu. Tersine kanıtlar biriktirerek o eski inançları geçersiz kılıyorsun. Bu oy verme metaforu gerçekten çok güçlü. Davranışlarımızı birer görev gibi değil de kimliğimizi inşa eden tuğlalar gibi görmemizi sağlıyor. Peki, bu yeni kimliği destekleyecek iyi alışkanlıkları, yani o oyları nasıl daha kolay atarız ve tersi eski kötü alışkanlıklardan nasıl kurtuluruz? Kitap burada davranış değişikliğinin 4 yasası diye bir çerçeve sunuyor, değil mi? Aynen, çok net ve pratik bir çerçeve bu. Önce bir alışkanlığın nasıl çalıştığını anlamak lazım. 4 adımlı bir döngü var. İşaret, yani tetikleyici, istek, o işarete bağlı arzu, tepki, alışkanlığın kendisi ve ödül, tatmin. İşaret, istek, tepki, ödül. Tamam. Mesela telefonun çalması işaret, kimin aradığını merak etme istek, telefona bakma, tepki, merakın giderilmesi, ödül.
İyi bir alışkanlık oluşturmak için bu döngüyü lehimize çevirmemiz lazım. Bunun için 4 yasa var. 1. Görünür kıl. 2. Cazip kıl. 3. Kolaylaştır. 4. Tatmin edici kıl. Demek pratikte çevremizi mi düzenlemeliyiz? Kesinlikle. İrade gücüne güvenmek yerine çevreyi tasarlamak çok daha etkili. Görünür kıl demek, iyi alışkanlığın işaretini yani tetikleyicisini gözünün önüne koymak demek. Mesela daha çok su içmek istiyorsan masana kocaman bir sürahi su koyacaksın. Gözden ırak olan gönülden de ırak olur misali. Aynen öyle. Her sabah kitap okumak istiyorsan kitabı yastığının yanına koy. Koşuya çıkmak için ayakkabılarını kapının önüne hazırla. Tersinden kötü alışkanlığın işaretini de ortadan kaldır. Televizyonu çok izliyorsan fişini çek, kumandayı sakla. Başka ne var? Bir de alışkanlık istifleme var. Yani mevcut bir alışkanlığının hemen peşine yeni bir alışkanlık eklemek. Dişimi fırçaladıktan sonra bir bardak su içeceğim gibi. Mevcut rutinler yeni alışkanlıklar için sağlam bir zemin oluşturuyor. Anladım. Çevreyi düzenle, mevcut rutinlere yapıştır. Peki ikinci yasa, cazip kıl. Bir şeyi nasıl daha çekici hale getiririz? Özellikle de sıkıcıysa. Burada biraz psikoloji devreye giriyor. Mesela ödül paketleme diye bir şey var. Yapman gereken ama sevmediğin bir şeyi, mesela evi temizlemek, yapmayı çok sevdiğin bir şeyle, mesela sevdiğin podcast'i dinlemek eşleştiriyorsun. Sadece temizlik yaparken o podcast'i dinleme kuralı koyuyorsun kendine. Bu akıllıca. Sıkıcı işi keyifli hale getiriyor. Aynen. Bir diğeri sosyal çevrenin gücü. Etrafındaki insanlar ne yapıyorsa o sana daha normal ve cazip geliyor. Benzer hedefleri olan insanlarla takılmak motivasyonu arttırıyor. Ait olduğun grup gibi olmak istemek yani. Evet, bir de basit bir zihniyet değişikliği var. Spor yapmak zorundayım yerine vücudumu hareket ettirme fırsatım var demek gibi. Görevi bir yük değil de bir ayrıcalık gibi görmek. Bakış açısını değiştirmek, üçüncü yasa, kolaylaştır. Bu sanki en bariz olanı ama en çok atladığımız şey belki de. Kesinlikle. İnsan doğası kolaya kaçar. Bir alışkanlığa başlamayı ne kadar kolaylaştırırsan, yapma ihtimalin o kadar artar. İşte burada o meşhur 2 dakika kuralı devreye giriyor. Evet, onu çok duyuyorum. Yeni bir alışkanlığa başlarken, onu 2 dakikadan kısa sürede yapılabilecek bir şeye indirge. Her gün oku yerine bir sayfa oku. Yoga yap yerine matını ser. Koşuya çık yerine ayakkabılarını giy. Sadece başla yani. Aynen, amaç başlamak. Çünkü başladıktan sonra devam etmek daha kolay. O ilk adımı atmak en zoru. Ortamı hazırlamak da önemli. Spor çantasını akşamdan hazırla, sağlıklı yemeği önceden pişir. Kötü alışkanlıklar için de tersi, zorlaştır. Cips yemek istiyorsan küçük paket al ve onu dolabın en üstüne koy. Ulaşması zor olsun. Evet, sürtünmeyi arttır. Ve son yasa tatmin edici kıl. Neden anında tatmin bu kadar önemli? Çünkü beynimiz anlık hazza bayılır. Kötü alışkanlıklar, şeker, sigara, sosyal medya neden bu kadar yapışkan? Çünkü ödülü hemen veriyorlar. Anında bir dopamin patlaması. Doğru. İyi alışkanlıkların spor, sağlıklı beslenme, tasarruf sorunu ne? Ödül genelde uzun vadede geliyor. Bugün yediğin salatanın faydasını hemen görmüyorsun. Sabır gerektiriyor. İşte bu yüzden iyi alışkanlıklara anlık bir tatmin eklememiz lazım. En basit yolu alışkanlık takibi. Bir takvimde her yaptığın günü işaretlemek. O çarpıyı atmak bile küçük bir zafer hissi veriyor. Zinciri kırmama isteği motive ediyor. Zinciri kırma yöntemi. Evet. Küçük başarıları kutlamak da önemli. Ama burada dikkat. Ödül kimliğinle çelişmemeli. Yani bir hafta spor yaptım, ödülüm kocaman bir pasta demek olmaz. Evet, o biraz ters teper. Onun yerine rahatlatıcı bir banyo, yeni bir spor tişörtü, hani kimliğini destekleyen bir ödül daha mantıklı. Bu 4 yasa gerçekten çok sistematik. Hem iyi alışkanlıklar için hem de kötüleri kırmak için tersini uyguluyoruz. Görünmez kıl, itici kıl, zorlaştır, tatmin etmeyen kıl. Ama hepimiz biliyoruz bu işler her zaman tıkırında gitmiyor. Bazen motivasyon düşüyor, ilerleme duruyor gibi hissediyoruz. Evet, o platolar. Bu engellerle nasıl başa çıkacağız? Yani pes mi etmeli o noktada? Kesinlikle hayır. İşte orada gecikmiş potansiyel platosu dediği bir kavram var kitabın. Yani çabaların birikiyor ama sonucu henüz göremiyorsun. Tıpkı toprağın altındaki bambu kökleri gibi. Yıllarca görünmez ama sonra birden fırlar. Ya da o buz küpü örneği gibi mi? Aynen.
Isıtıyorsun, ısıtıyorsun, eksi derecelerden sıfıra geliyor, hala buz. Ama o kritik 0 derecesini geçince anında erimeye başlıyor. İşte alışkanlıklarda da o 0 derece anını beklemek lazım. Platoda hissettiğinde aslında eşeğe yaklaşıyor olabilirsin. Taş ustası hikayesi de vardı sanırım. Evet, o da çok güzel. Yüzlerce kez vuruyor kayaya, tık yok. Tam vazgeçecekken bir vuruyor, kaya ikiye ayrılıyor. Kıran son vuruş mu? Hayır. Önceki tüm vuruşların birikimi. Yani Platoda hissetmek normal ama çaba boşa gitmiyor. Sadece birikiyor. Sabırla devam etmek lazım. Peki ya sıkılmak? Her gün aynı şeyi yapmak monotonlaşabilir. İşte orası profesyonellerle amatörleri ayıran nokta. Herkes keyfi yerindeyken yapar. Ama asıl marifet sıkılınca, yorulunca, canın istemeyince bile yapabilmek. Profesyoneller duyguya değil programa sadık kalır. Disiplin yani. Aynen. Bir de Goldilocks kuralı var. Ne çok kolay, ne çok zor, tam yapabileceğinin sınırındaki işler en motive edici olanlar. Alışkanlığın çok kolaylaşırsa biraz zorlaştırıp ilgiyi canlı tutabilirsin. Peki ya kaçırdığımız günler? Hani o bir kereden bir şey olmaz deyip sonra ipin ucunu kaçırdığımız anlar? Orada altın kural şu: asla 2 kez üst üste kaçırma. Bir günü kaçırmak kaza olabilir. Ama 2. günde kaçırırsan bu yeni bir alışkanlığın başlangıcı olur. Bu önemli. Mükemmelliyetçilik tuzağına düşmemek lazım. Kesinlikle. Önemli olan zinciri tamamen kırmamak. Çok kötü bir gün mü geçirdin? Tamamını yapamazsan bile o alışkanlığın en mini versiyonunu yap. 5 dakika yürü. 1 paragraf yaz. 0 çekmek yerine %1 bile olsa bir şey yapmak kimliğini ve o birikimi korur. Çok mantıklı. Gerçekten kapsamlı ve uygulanabilir bir çerçeve çizdik. Şöyle bir toparlarsak, atomik yaklaşım yani %1 kuralı ve bileşik etki. Sonra hedefler yerine sistemlere odaklanmak, Evet. değişimin en derin katmanı olan kimlik dönüşümü ve oy verme fikri ve son olarak 4 yasa. Görünür, cazip, kolay, tatmin edici kıl, bir de engelleri aşma stratejileri. Aynen. Bütün bunlar bir araya gelince aslında bize şunu söylüyor: devrimler beklemeyin. Küçük ve sürekli adımlarla evrimleşin. Büyük irade gösterileri yerine akılcı tasarlanmış, sürdürülebilir sistemler kurun. Ve bu küçük adımların gücüne güvenin. Tam olarak bu. Gerçekten çok aydınlatıcı bir sohbet oldu. Teşekkürler. Dinleyicilerimiz için de kapanışı yapmadan onlara bir düşünme sorusu bırakalım mı? Bence harika olur. Bugün konuştuğumuz her şeyi düşünerek size bir soru sormak istiyoruz. Sizin için atomik diyebileceğiniz, yani şu an çok küçük, belki önemsiz gibi duran ama hayatınızda anlamlı bir fark yaratabileceğine inandığınız ilk küçücük adım ne olabilir? Sadece bir tane. Belki o 2 dakika kuralına sığacak kadar küçük. Bu ne olurdu acaba? Bu soruyla sizi baş başa bırakalım. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarız bu sohbet kendi alışkanlık yolculuğunuzda size yeni bir bakış açısı, belki biraz da motivasyon vermiştir. Umarız. Eğer bu sohbet hoşunuza gittiyse beğenirseniz ve yorumlarda kendi düşüncelerinizi ya da o ilk atomik adımınızı bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Tabii Anlam TV YouTube kanalına abone olmayı da unutmayın ki sonraki derinlemesine sohbetlerimizi kaçırmayın. Evet, bekleriz. Bir sonraki bölümde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.